Yeah, fine. Wah gwaan, Apple girl? Morning. Morning. Look how long yuh see yuh come down here. Mi like yuh style, yuh know, when it's a morning, like, easy. Mi nuh reach yet, but gosh, mi hungry and I nuh inna di kitchen, girl. No, come here. Mi nuh have nothing in deh. Come mek mi show yuh something. Yuh ever broke? Not even one likkle egg. Mi not even did deh, yuh a talk bout broke. See mi just a pack up mi something, mi never deh here. Mi never deh here. So yuh a deal wid? Yes, mi go up road. Yeah, mi a go up road. But gosh, mi nuh bathe yet. No water nuh deh down a mi yard, so no water nuh over here neither. No water nuh over here. Mi not even have clothes yah go tell yuh bout down di road. So yuh can borrow something from mi? Yuh can borrow anything. Yeah, yuh realize seh yuh extra large, mi a extra large, mi a petite small. Yuh nuh see dat? Mi nuh so thick. Mi nuh so thick. Mi nuh so thick. But, Jesus Christ, wah yuh a do wid dem something like, what is this? No, wah mi fi wear inna panty, wah mi wear? Yuh know seh yuh love di foolishness. A which love foolishness? Put all dem something yah just look like a cake. Yuh know seh mi a send yuh back over yuh yard, Chloe? Yuh know seh yuh nah send mi back. Gosh. Wah dis yah do? Mi wear it, mi wear it. It look like a catapult. Come on, mi tell yuh something. Come here, mi see yuh something. Alright, chat. I'm all ears. See, yuh know, mi nuh really like how mi bredda a gwaan from wid mi. Wah man? Mi just don't like how him a gwaan. Like, every time when mi tell him seh mi like somebody, mi bring dem over here, di bwoy come over here, come do di most and a talk bout, a dem man yah yuh a talk to. Mi nuh want yuh a deal wid dem man and mi a agents pon di road. Yuh see, if him did a gi mi opinion and yuh know this. Yeah. Him just, him actually a tell mi who fi talk to. Mi nuh. Yuh nuh see a big man want dat deh everything, him ups inna him nuff, him done, him this, him that. If yuh go high, him want deh high too. Mi nuh like man like dat. But mi really, really like di bwoy, like mi. So, yuh know, hey, mi sure know seh a nuh yuh bredda run yuh life. So yuh do what yuh wanna do, and if yuh like di bwoy, yuh go after di goddamn bwoy. Yuh see, then a mek yuh bredda full up yuh head. But when him come over here, how mi deal wid di situation? 'Cause fi some reason, every time mi carry somebody over here, him pop up in here talk bout, "Oh, a yuh come in here? No, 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 yuh can't talk to my sister." Yuh know what him do last night? Mi not talking about that. Mi sure know seh if I go bush, yuh can go a bush. And mi sure know seh bwoy have one place. Who a go a bush? Exactly. Mi nah go a bush. Mi have mi own room. Mi nuh need fi get him down. And my sister dem live. Oh, mi sure know seh I can come up with something like your sister. No, or unu can just go and rent one nice little room or one Airbnb. We nuh have it. Yuh see, we all a move from here. So di clothes dem weh yuh have, yuh have hold, dem look designer-ish too. Can't get no better advice. Sorry, sorry. Just be like fi food and mi a tell yuh facts. I mean, yuh see what's like how we go road at night time? When mi go pon road, yuh know seh mi a go meet somebody. Yeah. If mi fi tell him seh, yuh know seh come link mi, mek we chat and, yuh know, eat some food or something, mi can't do that because every time mi bredda come down here, him do di most and gwaan wid di most. Mi tell yuh seh a man that sometimes fi just put tape inna him mouth and staple it or cut out him tongue. 'Cause God, I swear no, mi seh mi nuh want fight and cuss because yuh know how mi never did a send yuh fi fight and cuss. But like if mi answer him or nothing. But tell mi now, weh yuh a go, weh yuh a go do? Yuh know, a tight mi a wear. Mi didn't know. Mi couldn't guess. 'Cause yuh know everything fi yuh a tights, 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 tights. Because mi MAGA, weh yuh want mi fi do? So if yuh MAGA, weh yuh call mi? Oh, you are so delusional. Mi seh mek mi dress up, 'cause mi tell yuh seh yuh can't dress mi. Oh, di tights listen? Yeah, yuh can't wear. Yuh can't have it. Do yuh swag kind of. So now that's how I go dress up. Then mi sure seh yuh have the swag and the nice stuff. So yuh can put your own and come up. No, but I make up my room. That thing, mi have di bwoy number, yuh know, mi seh, no, mi can't find it. That's why mi end up pick up the bag here. Really? 'Cause mi didn't want him come with me. Or mi have one next idea. Yes! Wah gwaan now? We are load up, load up, load up. So, oh, she a go inna yuh bag, bag. Every minute yuh mek, yuh nuh see all a yuh cousin dem come over here, come tek yuh one, one thing dem. Hey, madam, a yuh clothes? Yuh want the tights too? Yeah. Tek it, tek it. Yuh too disgusting. And yuh must just a chat. Yuh must live long. Yuh a go live long. Weh yuh chat mi fi now? Yeah, mi a tell her how yuh stay. How mi stay? Every time when mi carry somebody over here, yuh a gwaan di most inna talk bout mi. Yuh can't talk to him. This a man a have woman, yuh seh like mi a ask yuh, mi ask yuh. No, mi a protect yuh. No, no. No, listen, yuh can't let yuh come. Yuh a tek up a man and yuh nuh know dem background. It nuh matter, but yuh a get fi know di man. Yuh a get, mi a get fi know di man. And mi did really like mi never like, mi never did like dat bwoy deh. Yuh see dat bwoy deh when him come last, mi never like him. Last week. Mi nuh. Nuh chat inna mi face, nuh move, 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 move. Di bwoy cock up himself. Yeah, mi nuh waan hear weh yuh a seh, 'cause yuh ever Pon di dance up. And a dog, what kind of man dat? Yuh lie! Yuh mek yuh mama man over yah, and nice, nice masculine man, which cock up pon wall. I tell yuh, since I listen, yuh know seh mi fully content. Stop watch and chat, mi nuh fi stop do. How yuh reach down yah? We up here, a something like yah, what? Remember seh a mi parents down yah, seh. Yeah, nah, no. That's why mi just tell her seh mi go move, mi find somewhere else. She can stay right yah so with di antics, 'cause mi nah tell her so. Oh, yuh can work? I never see yuh work a day inna yuh life. It nuh matter. Yuh nuh know wah mi a do. Yuh nuh know. First thing, di man from yuh and di bwoy deh. Show mi weh him body. Show mi weh him body. It nuh matter. It don't matter. Him nuh buy mi nothing. 'Cause yuh a run him outta mi life. How him a buy mi things and give mi money if yuh a run di likkle bwoy outta mi life? Bitch, him come and him a tek off panty. Eh? And wah? And him a enjoy yuh cookie. And wah? And him nah give yuh breakfast. And him nah give yuh soap fi wash. How yuh know? How yuh know? Mi come to yuh and tell yuh mi business. Mi come to yuh and mi seh, "Bredda, yuh know seh so and so mi do dat." Stop. No, mi nuh, yuh waan know how mi know? Every time a soap missing every month, mi know seh a yuh. Every time Fab missing every 2 week, mi know seh a yuh. Every time. Listen, mi nuh business burn up. Yuh see mi tek soap from yuh? 'Cause bwoy, memba seh so, always miss over fi mi and a nuh yuh ever do. Right, right. Yeah. Yuh see mi tek soap from yuh? Oh, no, oh, no, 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 no. See clothes dem. No, listen, listen, listen. But yeah, yeah, yuh look red. Alright, don't leave mi friend. Mi nuh like when yuh come. Mi might be a smaller. No, come down here. Mi might, mi nuh running up on yuh. Come down here. Come down with di phone. Yuh hear fi stop come down here? No, come down. If yuh lick mi, mi a go, if yuh lick mi, Oh, so yuh can't chat to her all family. We a go a road, yuh a send her, but mi she come to, a yuh? Yuh just. Yuh just turn 19. If yuh ever lick mi, mi a conk yuh, yuh know. And when yuh 21, yuh a big woman. Let mi ask yuh a question. When last yuh contribute to food? Mi nuh have any money. Better yuh buy food and stop watch and chat mi. Yuh nuh bigger than mi, yuh know, if yuh provide. Mi nuh have it. Mi nuh have it. Move! Eat time when dem a come, a come to mi, so yuh go lose out dem black big. Eat when yuh ready, yuh call mi. Yuh know yuh have she man, brother. Mi nuh relate to yuh. Fire burn. Listen wah mi a seh. No, hear wah mi a seh now. Stop tek up some riff-raff man. Stop tek dem up. Who a riff-raff man? A my money, a my money dem a nyam out over yah. Who a riff-raff? Di bwoy weh yuh can come and di last one, him nuh have nothing inna him pocket. Yeah, so let mi tell yuh wah mi use test di bwoy fi know seh him broke. When mi come out inna him deh one day, mi seh to, hear mi, bwoy, mi sister, go change di door deh so, yuh know, although a rent di place, yuh know. Yuh know when mi hold fi mi, a seh, "Yuh man a true man, yuh can go a di hardware go buy one door." It nuh matter, it nuh matter. Listen, yuh see, if we sell we body, we a prostitute. If we don't ask di man dem fi money, we a have sex fi free. Weh yuh want? Listen, mi darling, yuh stretch out yuh hand first before yuh open up yuh pocket. What? Yuh stretch out yuh hand before yuh open up yuh pocket. I mean, not a good. Ah! Yuh good. Look how much dirt yuh carrying now. Yuh just, no. Why if yuh call mi so? Which yuh have woman? Yuh have woman? When? I not touch my hand. When yuh have woman? Mi have one big fat one. When? Yuh know, mi have one fat one over deh, can move up and down like. Which fat? Mi can't fat girl. No, mi love dem, man. Mi love dem 'cause dem nuh waan walk up and down. She can cook, yuh nuh cook. Eh? Yuh know she cook. When? She cook today? She cook curry chicken and rice and peas. But yuh know, no, mi love dem when dem fat. Yuh know, no mackerel over here. Mackerel. No, yuh gone too far. No, wait, wait, no. Come. Yuh gone, no, no, let me put up, hold on, hold on, hold on. No mackerel. Let me put up di bread. Mi and cook, mi and Chloe done cook and then go pray the night around the picnic. Mi alone and dem down here. Yuh know, too late fi a shower rain. Call her, yeah? Later, later. Hello. Oh, Auntie Michelle. Yuh hear mi? No, a never yuh mi did fi call, a Chloe, 'cause she did seh, yeah. No, no, mi did ask. Mi can't call her other number. Mi nuh know her other number. She leave out already? Yuh coulda call her fi mi? Oh, oh, alright then. Alright, alright. Mi didn't even know her next door. Which part of the Jesus. Jesus. Jesus, wah? Which part yuh did deh? Jesus wet. Which part mi did deh? Yeah, which inna mi bathroom. Mi can't go, so mi go with wah? With wah? Yuh see same old curry weh I order yesterday? I can't even know how it shake mi up. Mi seh, I swear, mi seh when I done poo, mi seh, all down a mi anus, it very tender. Right now, mi feel seh a like one likkle red bump deh pon it. Jesus Christ. No, from, yeah, exaggerate. Yuh love the most too much. Exaggerate. So, I am not exaggerating. All it eat every day, I eat. And yuh ask mi if the curry taste good, mi just go so, yuh too hypocrite, that's why. And mi couldn't tell the people dem seh dem curry taste bad. Come on, go back go eat there again. But mi seh, mi when I done tell mi, I tell yuh, man. What time yuh go? What time? 'Cause mi didn't even know when yuh disappear. Mi remember seh we go down a place 5 o'clock, yuh know, we never get served until 5:30, so mi go left about 6 o'clock. Mi couldn't stay there no longer. If mi did stay there, a God in heaven know all the bathroom mi all standing. Sit down and taste it. Yuh see the one in the back? Mm-hmm. But yuh remember? Yeah, yeah, yeah. Jesus Christ. Let mi go too quick. Yuh see mi never know mi people dem curry. Mi, no, mi talk the whole night and him seh mi come over. Yuh know, like, when mi seh mi person can come out chat with mi and something, yuh know? And your mother just call mi too, 'cause she did call her by mistake. Oh, that no, man, not only so. At least yuh know seh over here mi a come and she nuh assume nothing. 'Cause that lady love assume. Yeah, that's okay. No, mi nah go move. I don't know when yuh come. Apple. Yeah. Yuh nuh stop on her? No, I'm not like that. Apple. Yeah, mi a come. Come. What happen? Yeah, man. Good day. Good day. Fletcher, Chloe, Chloe. Fletcher. Understood. You can, sure. Oh. No. But you say that something. No, somebody was stop by, but you know. No, no, I want the machine. Mi nuh, yuh see, honestly, even though mi tell yuh seh yuh can come, mi nuh know all yuh can see, but yuh come, brother, and be able to, so mi hear seh him deh, him deh gone, and I told him, yuh seh come back. Yeah. I'm a man, sometimes I feel wonder if I feel proper. A bare things him go on with. Everybody when mi try talk to him, a be like, "Mi nuh want yuh talk to this man, like when mi go up the road last time, yuh seh a beer, mi drink him a rum, yuh just seh go on." So, no, mi just deal with this one, yeah. But over the restaurant we did the last night. If yuh want mi inna yuh kitchen, so yeah. Yeah, cook mackerel, cook mackerel. No problem, mi fine. So mi come here and talk, so, no problem. What you mean? We nuh have a specific topic we need to touch, you can just talk. So, I say, long time no talk to you, so. Long time, last time, tell mi first time you see mi. Yes, see you before that. Where? Mi never yet see you. Mi never ever yet see you. Never see you. Never. You see your man, but everything I hide all the time. Inna the town, eh? Yeah. Then, 'cause girl, this a mackerel expire. It nuh expire, you must mad. It nuh expire. You know long Jay buy dem, yeah, Jay buy dem, yeah. It long, look there. It expire April. Cook it same way. See, like how you sit down. Oh, cook it, cook it. Me and my bathroom, I no more malice. See how you shame in front of the Mi nuh shame. It expire. Oh, it expire. Look on the date. That expire from 2021. Come on, the whole village now shop. Mi forget seh it has a water gone. Well, you can cook this, then you know, cook this, then you know, cook this, then you know, cook this, then this, then this. Yeah, it's alright. Mi cook it and bake beans. No, mi nuh like so. Right? We didn't even have bake beans. You know, eat bake beans? No. Go cook sardine. Did you want some food? Well, a good thing the mackerel spoil. It spoil with you. Yeah, long time. I'm gonna fry dem over here. Why, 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 why? My brother, this. I'm a brother, this. Oh. Don't forget, don't ask mi a who dis, don't ask mi a who dis. Excuse, excuse, Oh. Excuse. Wah gwaan, mi general? Yuh know mi sister? Yeah, man, mi know her, man. When last yuh know her? Or how long yuh know her? Well, we actually exchange word yesterday, though, yuh know. Yuh know, and yuh can't man come here already. Yuh nuh owe mi explanation, yuh know, yuh a my guest. Shut up. Apple. A first mi carry man over yah? No, Apple. So wah di big deal? A wah? Every man come over yah seh no, daddy. Every man. Every man come over yah, so mi nuh know weh dem It just nuff. Yuh nuff. Why yuh come down here? Yeah, try tell mi seh mi a di first man. I come and settle. Wait now, mi carry other friend over here and yuh nuh know di whole a dem. So people a go keep on come, 'cause mi nah get di chance to stick round nobody, can run everybody, everybody. Disgusting. Why yuh come over here? Weh yuh want? Mi a protect yuh. From who? Where yuh come from? Huh? Mobay, mi come from. Mobay. Alright, good. Yuh have a bank account? Yeah. Yuh work? Yeah. Yuh smoke? Yeah. Yuh. Why yuh question mi? Yeah, like yuh nuh answer him, yuh nuh want, no, yuh nuh answer. Yuh see when yuh come on to my sister, mi nuh want my sister. First thing, first red flag is smoke. Already. Remains. Oh, yuh seen woulda spliff before? Yuh ever seen woulda spliff? Eh? Yuh say smoke. Yuh know, yuh know, yuh But if yuh smoke that much, stop telling things, no, Fletcher. Alright, yeah, mi nuh business bout dat part deh still. Yuh see, my sister. Yuh def nuh touch mi, yuh too disgusting. So I say, watch yuh sister, brother. No, listen. A mi grow her from she young. So, when I As much as she name Apple, no, man, stop that, man. Mi nah mek no work dis nigga come pick dis a apple yah. So, mi nuh work dis. No, mi nah seh it, yuh know. That's why I ask if yuh have a bank account, if yuh work, if yuh smoke, if yuh a thief. Yuh know wah mi a go do? Chloe, nuh cook nothing. Mi a go, mi a go pon di radio. Well, mi cook up on di radio. Yeah, yuh did deh? Yuh did deh? Hey, yuh did deh, yuh did deh. No, I am not here. I'm magically here. I'm magician. Di mackerel dem, yuh can't get no good. Dem, everything yuh a boast. Oh, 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 yuh know, everything expire. Yuh know, yuh know, sister, it gas done. Our food, no, our food before give di gas done. Eh? It gas done. And yuh seh yuh walk to people, boy, yuh buy stuff. Oh, gas done. No. Yeah. Jay, di gas done. Weh yuh seh a gwaan now? Oh, man. Contribution to di gas. We just know di A 7,500 people. When since gas get so expensive, yuh want too much out a life. Eh? But woulda put on your machine and so small change. Mi promise still right now, yuh see. 7,500 fi gas and fi carry fi man cook that so. I want na 1,500. Yeah, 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 yeah. Who tell yuh that? When di gas, no, shut mi up. Eh? Yeah, but mi a Cash App. No, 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 yuh nuh use style, fam. A mi buy dis phone. A mi buy dis phone. Yuh can't Cash App nothing through that. What yuh mean? A mi buy dat phone, yeah. Yuh can enter an account number, yuh know. Yuh didn't know that? Oh, oh, give it. Oh. Seh I must have fallen. Okay, I never know. Sorry. Easy yuhself, man. Seven five fi gas. And 1,500 fi carry come up yah. And fi install it. And 9 grand, that's it. Your buttocks going tender. Wait, no, wait, no, Fletcher. We nah, yuh nah send no money. Mek di gas stay run dem. And tek out di extra food dem wi carry over yah. Mi sure know seh wi live close inna jungle and wi can go look, No, I want to come back there, man. Di man seh him a go buy di gas. Why yuh mek him give it inna mi money? Wi a go go road now. Okay, come over here, come back di vibe. So wi go road and buy food and then No, wi go check it tomorrow. Don't worry. Mi not even change. Which one yuh gonna, yuh nuh tell yuh when to leave? What mi a seh? Wi just on a road and di man want go. Eh? A mi always check up in here. Yuh have to make sure. When? 'Cause mi a go change my. Yuh do that. Mi, yuh want to Mister Clean here? Yeah, yeah, landlord. Huh? Yeah, landlord, a yuh clean di yard? Yuh know, seh, yuh a di man, bro. Yuh know what? Go on, wait. Yuh see mi change mi clothes, it's not fi him house. Yuh see mi just. Can't be so far. A mi a pay di rent. Yuh. No, mi a pay di rent. Yuh see mi did just lef school and mi live wid him. A seh yuh see, go on, mi seh mi a come over here, come stay, and him nuff up himself, but alright, sis, mi buy food and mi pay rent and this and that. Eh. So how yuh a gwaan like seh mi nuh want di best fi yuh? Yuh want fi go tek up a man, and when di man breed yuh and gone through di door, so give and mi haffi mind yuh and pickney? So yuh a try tell mi seh mi woulda breed her and run weh lef her? Yes! Dat a one man do dat a mi. Stop watch yuh butt. Yuh nuh know mi like dat fi seh dat though. Yuh know, a disrespect, yuh a disrespect mi now. No, mi nah disrespect yuh. Mi general, yuh haffi understand dis. Nuff a wi man, 'cause mi nah tek miself out a it. Nuff a wi man, wi go round and pree people gyal pickney and di road gone when it born. Because sometimes baby born and dem seh, "Yeah, yeah, yeah, yeah." Wi got Yeah, pickney a go, "Yeah, yeah, yeah, yeah." And next thing. Mi a nuh hear that. Mi didn't even know because di Chloe gone down here. Yeah, correct. Mi can't tek yuh bredda, you know, I don't know why mi go on it. Put yuhself inna my shoes. If a yuh sister, yuh nuh want a woman man. Yuh nuh know yuh sister. What this man? Yuh know him? Mi nuh know him. So when yuh talk bout what this? Because I try to make sure that I ask if him have a bank account, if him a work, if him smoke, if him a thief. Yeah, work. Oh, me? Of course, I work. What kind of work? Huh? Tell him what kind of work yuh do. Not your business. Anyway. Not your, not your business. Listen. Yuh know what kind of work yuh do? Got people dead at go ball and get money. Yuh chat too much. But yuh chat too much. Yuh chat too much, but that, no, for that. Mi do that. No, mi do that. Oh, yuh nuh pretend. Mi do that, but no work. It's a pretend. Mister, stop blaming mi every day, yeah. Yes, yeah, yeah. Go get the money from the man. Get up the man. Which money from which man? Go on ATM. Man, nuh trust yuh, a yuh she nuh fi trust. Yuh see, yuh grab him. Any hours yuh hear seh somebody over here come down here and bang down the door. Any hours at all. It's true, 'cause yuh did when Chloe over here. Chloe can't talk. Yuh work a station too, though. Huh? Yuh work a station too. I will never work a station. Alright. Never work a station. Yuh see, dem deh job deh. Mi nuh believe inna dem deh job deh. 'Cause mi teach yuh something. Mi have a cousin, she know, work down at di station. Yuh see when time shot fire. Stop tell di people dem business. Yuh better stop it right now. Shot a fire inna di lane. See mi under mi bed yah. Lay down. And when mi call mi cousin, cousin, a 2 hour after. Which one we a go? Oh, Matthew? We can go for Matthew? Anywhere yuh want go, sweetheart. No, come, we a go Matthew. Yuh go, yuh go, yuh go, yuh go. Go with Matthew. Yo, it's not. Listen, yuh want mi to spend money? Yeah, man. Come, we going in together. Yuh see, so we walk with lighter when I come over here. Yuh know seh just a one stick, yuh da smoke. Yuh smoke on the road? Smoke on the road. Just stop on one place, yuh know? Yuh know what that face yuh mean, don't yuh? Yuh hungry. Oh, yeah. Lend mi a lighter, then mek mi go light our stove. Thanks fi gas in the place. Afternoon. Yeah. Mi soon come. Alright. Yuh smoke on the road? No, mi nuh smoke on the road. Mi nuh like that, yuh know. That one turn off to mi, do that. After mi just stop around place, yuh know, 'cause mi like see how people do it like that, yuh know. But still, yuh know seh mi want talk to yuh about something. If yuh ever mention mi brother. I ain't never go mention. When? Mi nuh like him style, man. Yuh don't like him? Man a move like a too much mama, man. Well? Everything yuh want, yuh know. Yo, yuh sure seh yuh brother that? No, yuh a go too far. Stop that. I nuh go far. Di man actions dem far, babe. God know. Wait, remember seh mi brother, yuh know, yuh can't talk bout him same way. But mi understand seh him a do foolishness. Look, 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 look. Man follow mi. Yuh nuh see man follow mi? But dem never do that stuff. Order things more than yuh. Yuh nuh even nyam much. A one something yuh order and drinks. 'Cause a seh him stay, yuh never did a stop him. Why yuh never stop him? Yuh a hypocrite? Nah stop him. Why? Because yuh seh nothing go mek mi look away. Probably him want see if yuh really a go deh deh fi yuh, yuh know. And then yuh first him do it. Him do it two time already. The person mi a talk to before yuh never did talk to him. Mi know the boy fi like almost a month. And him come one day, mi seh, him bring mi a load up him mouth and mi seh, mi a go come out a yah just like yesterday. And we walk up on the road. Yuh see, by reach up there, him come and talk bout, "Bring the menu, bring the menu," and him order a whole heap of things. A so mi and the boy deh stop. The man order the biggest lobster dem. Two. Two. Man, him belly nuh have no bottom. A so him stay. Him man, him need to stop. Him nah come over here today though, because him gone. Him gone. Yeah, he, yuh sure seh him gone? Yes, him seh him gone. Like how him know seh mi deh yah now? Oh, him know seh yuh deh yah? Yeah. Him don't know seh yuh deh yah. Like seh deh yah place. Oh, him know seh yuh a talk to somebody now. Mi nuh feel seh him a go. A trick him a trick yuh. Him nah. Yeah! Wah gwaan? We are going in your bag. No, a some uniform mi get ready go give to the kids dem inna area. We a go a dem. Yeah, so uniform. So yuh don't have no money? No, man, see di big boss, yo, Tom, yo, mi seh, yo, Matthew's food, nice, youth. Yo, right? Mi seh, di lobster was delicious. Oh, yeah, oh, oh, yeah, look at your food is good. What that? We are going to fuck. Yeah, mi a seh we, actually, we do it serious, so. A nuh like seh we never did it. And yuh a talk bout it whole time. All when we a come back. All when we a come back. Yeah. No, mi never eat, mi never eat too much inna mi life. Yuh never stop me every time. Sorry. Mi a seh mi need to put on. But him not. Now listen, a mi alone fi di car. A matter of a hit, because lick a lick, hit a hit. Yuh too disgusting. No, sometimes people think different. How dat yuh, bredda? Yuh pants all look so. As a big man. Hey, yuh nuh waan see mi all. I seh yuh just look alright, man. No, listen, yuh haffi just like inna habit. Wah mek? Yuh know, nobody beg yuh nothing, yuh too mean. I nuh mean. Yeah, what? I just shut up deh. Stop crying, man. Bredda, I miss every penny yuh give dem deh. Bredda, mi a beg yuh money still fi help yuh. Right now. Yuh know, mi a look for 20 grand. Eh? Don't give no 20 grand. No, mi nuh trust yuh. 'Cause last time when yuh seh di charity fi pickney dem over Miss April, him nuh give pickney dem no money. And two time police came when dem come give him enough time. A lie. Who want a lie? Yuh know why di police dem come fi? Why? No, mi tell yuh why di police dem come. We didn't even know where man did money. A true one nigga tek up, tek $50 from a youth, a school youth. And bad up his school youth. And just give 1,000 a year. And that's how police are looking. Yuh too, who yuh tongue? Who yuh tongue? Di nigga. Who yuh, hey, last time, yuh know, a man catch up a breed, yuh know, or run, run, come on. Who yuh tongue? No, mi nuh tongue nobody. Mi nigga, no, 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 mi nigga run from that man. Because that man deh draw him last. Mi nah go stand up and fight nobody no last. That man nuh idiot. But anyway, di real point is what mek yuh come round here. Every day mi go see yuh, yuh nuh give mi a chance to meet yuh. Huh? Every day yuh come round here. A nuh every day. Every day yuh come round here. A 3 weeks straight yuh come round here. One time yuh come round here, come round here last week because dem did a No. Man, what? Weh yuh ask yuh sister seh, bredda? Huh? Weh yuh ask yuh sister seh? No, mek dat it by, it pass. But anyway, mi a get di 20 grand and mi nah get di 20 grand. How? Because when mi see him a pay di bill yesterday, nah, di man see man like a old man with di card. Yeah, shake daddy, yuh know. Yeah, tell man. Mad, mi a shake for. Dat a least. A least dat, man. Yuh a look pon mi and tell mi seh yuh It's like, I give him money. Eh? Yeah. Mi tired fi teach yuh seh when yuh go a road with any man, nuh order no, yuh order chicken. Yuh idiot. A dat mi want. Yuh cyaan go a road go order chicken. Yeah, why? 'Cause how yuh feel like? Yuh haffi order when yuh nuh cook a yuh yard. Yuh haffi order lobster. So yuh nuh cook lobster over here, yuh go broke mi hand? Yeah, once in a blue moon we cook lobster over here. It nuh matter. We nuh frighten. I used to see a man tell mi seh mi nuh fi frighten. She did deh again. Yeah. What yuh mean? And I cook all the food when mi a buy. It don't matter. Yo, yuh deh yah every day, yuh know, big man. Who? Every day yuh deh yah. From mi a come yah. A mi fi deh yah every day. Every day mi see yuh. A mi fi deh yah every day. A mi a provide yah. A mi a pay rent yah. Yuh a contribute to a rent yah. Thanks to di likkle gas. Di bwoy just start come over here and look how yuh a gwaan. Yuh haffi stop gwaan seh yuh too disgusting. A yuh a this, a yuh a that. And a bring di stale food dem. Stop bring di stale food dem over here. Excitement, then I go. Which one yuh a go? I go from here. Yeah, from here. Yeah, man, just show. When I need to say hi to Chloe. I mean, Chloe. Look what. Yuh bring back yuh lighter, Chloe? No, oh yeah, buy mi one too. Yeah, man, remember, we lighter deh. Already di lighter. No, man, something really wrong with you nowadays. Wait, yuh have woman. How are this? No, yeah. Yuh have woman. Hey! Hey! No, Miss April, man, yeah, she like Miss April. I make her come over here and tell Fatty. Every money him get, him spend care of April, yeah, but man, di charity something, man, I take the money. No, April now. April. See, yeah, yeah, yuh know what I'm doing that. Yuh know what I'm doing. Yuh know what I'm doing. Hey, no, no. No, April. Him pastor man weh him deh wid. And yuh a wah, yuh a wah. So, any money weh mi can go give April, April put put it inna him pastor man chart, like inna him offering, 'cause yuh haffi throw yuh tithes, yuh know, yuh haffi pay yuh tithes. Last time mi come ask fi 20 grand. Di whole a yuh gi April? No, so mi can help di youth dem inna di community and wah left over it, mi gi April. So how much yuh gi April? $1,000, half a pastor nuh want so much. And di US, yuh know? Jamaican. To $1,000. Fi put inna offering. Oh. Yeah, yeah, follow mi go a car, mi gi yuh money when yuh buy drinks. So now, come on, no, no, change from. Fletcher, come on. When yuh come back, yuh buy one box today. Alright. Yeah, one box. Mi nuh like what yuh do yesterday. Yuh can't order chicken. Yuh idiot. When yuh go out wid man, if yuh waan know a good man, yuh order expensive food. And yuh ask him how deep is him pocket. Yuh nuh ask dat. And everybody talk to mi, go test dem pocket. Yes! Why? Because yuh nuh waan tek out no broke pocket man, and every minute dem down, down, yuh, and a down, down, and a saka, saka, yuh, and nothing back a it. Yuh nuh waan so wash yuh. Mi nuh like, mi nuh like, mi nuh like dat. Di boy, yuh tell friend dem greedy and dem something deh. And dat tek all cash. I just tell man, lick out a di bag, yuh know. And dat tek all cash. And dat tek all cash. Yuh love gwaan. A 5 bills just to buy juice alone. $500 no money. Anyway, no, wait, wait. Yuh love lick mi, that's why. Listen to me. And box food, yuh will order one box food. But mi hungry, di food expire. Mek man go a supermarket, go buy grocery. Stop thief out yuh mother son, di man expire goods, di man. Hear him, but him a beg 20 grand fi go gi April, but $1,000 alone him a gi April fi put inna offering. Oh, yuh wicked. No. That's it. That's it. Mi nuh like yuh. Can't fit yuh again. Yuh know seh if I never, if mi and yuh, yo, yuh see, if mi and yuh mother a never so, mi just box off yuh face. Box who? Try it. Try it now. Try it. Try it. Box who? Yeah, and yuh pick up him. Yeah, yuh too disgusting. Look how much egg, look how much egg she a fry. Look how much egg she come a come fry. Matter. When last yuh contribute to nothing? Nuff time she a come get she bring things fi money, nuff time, which part yuh deh walk and tell people bout, I mean, if yuh buy food, give mi sister, 'cause mi sister talk to be a workless man. She a, she yeah, dem workless. Because di boy have a she, yo, if yuh see what di boy a do yesterday when him a pay di bill. Tell mi what yuh a do. Him, see, him nervous like, lie, him a wonder if 'cause money fi go on, so yuh order too much stuff. Mama seh mi did deh, and yuh belly nah no bottom. Him even eat off wi order. Exactly, and yuh put Look at Chloe. Chloe order shrimp. So what wrong wid di two? Why mi can't eat chicken? Why? No, yuh nuh do dat. Yuh nuh go a one hype restaurant go order chicken. Yuh idiot. Yeah, go like Yes. Yuh better order pork. Mi nuh nyam dat. Curry goat. Mi nuh nyam dat. Lobster. Mi nuh nyam dat. Fish. Mi nuh nyam it. Chicken mi a nyam. Yuh love gwaan too much and nuh come back down here. Oh. So yuh give mi dis one. Another colour school yuh wear. Weh yuh wear? Yeah, yeah, and I go. Let mi see which colour it is. No, no, bro. Come here, yuh know, 'cause yuh love free things. Dem I can't take yuh free things. Yuh just go. Yuh talk how yuh love free things. Huh? Where yuh got them from? Give mi mi things and mi go about mi business. 'Cause yuh see, when mi continue talk to she, yuh box. What dem yuh give April? Give mi it, no, man. Anyway, yuh see di boy come back over here? Nuh sleep wid him. Nuh give him nothing. Lock this up. Mi nuh sleep wid nobody. 'Cause him nuh have no money. Lock it. Mi nuh know dat. I'm not. Yeah. Stop telling mi and stop telling mi boy and do things to mi. And stop watch di pickney boy and dem out di egg and dem something. I'm not sure. A four egg inna dat, yuh know. I can't afford it. It too wicked. But when it's like mi can't afford it. Okay, wi get di call, Chloe. Come on. Put down di plate, yuh know. Yeah, yuh alone a stand over here. No, go away. I'm coming. Who yuh, what yuh seh? Like, yuh nuh see when yuh come up? So yuh think about mi egg and mi something dem. What yuh Okay, I'm here, yeah. Anyway, you know, you should have to be after. Brother, find mi. Don't, my phone, find mi on the phone. What you mean find mi? How you gonna do it? Brother, 50,000. 50,000. Mi nuh know how him continue to work. Right. God knows him have to be. Him have to be and make him go and Yuh see, if somebody did come to mi and tell mi seh yuh never have no sense bout di behavior. Right, idiot? Why yuh woulda do dat? Him seh him a delete back. Based on di first time when I come here, every other time I come here, yuh see him gwaan. Him look like somebody pay him and give him di money and pay excuse him and have him nah flip nothing. Yuh know seh no work, man. Him nah go flip nothing, work or not, a feel not, and him pocket it a go. Yuh nah nothing get out of dat. And yuh really tek a 50 grand give him and want money fi start out things. Yeah, no. I go check out. No, that's good. Wah gwaan, Amazon? Dis idiot, when mi bredda tell him to forgive him $50,000. Because him and Yeah, the problem with the culture. Hold on. Sense. Yo, yuh really look at mi cousin and give him 50 grand. Man seh him a flip it. And him remember seh him work, yuh know, him nuh work. Wait, no, hold on. Oh, wait, no, hold on since yuh see him. Hold on. Like when God did that, issue capital sense. No, but hold on since yuh see him after di money. Inna di time when yuh give him money, hold on now. Cause Yuh nah see him back, yuh nah see him when yuh come to yuh eye. Yuh know, like, yuh come over here and yuh see over here. Yuh must see him, man. We can't enter the kitchen. Go on, look away, yuh never come over here. Food, food, food. Ah, yuh see it every day? Yeah. Dem seh, mi nuh know what dem seh, but dem seh something. Alright. John! Watch out. Where money deh? Which money? Yo. Di money deh. Wah gwaan, brother, respect. Respect. So, I'm friend now? Yeah, man, I'm doing, man. I'm here. Why? Eh? Can I lend the money? Huh? Can I lend the money? Which money? Want tek some man cloth, yuh know. Yeah, him tell mi, him tell mi, where money deh? Yeah, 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 yeah. Him lend mi 50 grand. So, him lend mi 50 grand fi flip. I'ma flip it. So where it deh? Mi nuh know where it flip, dawg. Yuh nuh defend di money? So yuh a try tell mi seh yuh mash up di money? Daddy, mi seh when mi flip di money. Remember mi tell yuh seh mi want to flip, seh it coulda be 150,000. When mi flip it, it gone. Gone. Gone where? Huh? What yuh mean? Mi nuh just tell yuh seh mi know seh him did a do dis. What yuh mean yuh flip it, yuh flip it gone where? Where it gone? Listen mi. Which part yuh flip it? A be a foolishness a gwaan wid yuh. Brother, man, mi a want foolishness. Tek up money and lend mi. That's where we find our money in the back. Let mi tell yuh something now. Let mi tell yuh something now. Give mi 10 grand. Dis man, yuh know how mi get di 50 grand from him? Give mi 10 grand, man. Him nah ask yuh dat, him a seh, give 10 grand. Where 10 grand deh? Mi nuh have no money. So, a weh yuh a beg for? A weh yuh a go? None a yuh business. Let mi tell mi sister wah gwaan. I can't run yuh up like Mi? Run weh? Yo, tek off dis. What? Wait up, yo, wait up. Tek off dis bag, yeah. No, no, yeah, no. Tek off. What did you say? Dis a bwoy, remember seh mi did ask if him work? Right. A pay clothes in deh, yuh can look. A mind dem go up and stay fi yuh, cause mi woman stay fi yuh when change. Yuh know what I mean? Yeah, mi woman change and him stay fi yuh. Anyway, dis yah man yah now. When mi did ask him if him work, what him seh to mi? Yes. Yes, right? Di people dem down inna di area weh Bush Pack go borrow di money from dem. Tell mi seh dis a man yah nuh work. Lie dat, brother. Every 3 month mi get. Di card weh him have, if yuh look pon di name right now. Mi card yah. Wah yuh a try tell mi seh? Mike Russell, right. And him name, him name. Yuh see, I mean, yuh put yuh hand pon yuh sister, we a talk to yuh about dat, man. I want to say, brother. Him is a caretaker. Care which taker? Weh yuh mean by caretaker? See, Ricky Jackson. Who him so? Mi nuh know him so. Richest man inna Negril. Him is a caretaker fi him. Yuh see, di 50 grand. So a nuh work dat? Yuh know, listen, yuh know. Yuh see di 50 grand weh him give mi? A borrow, borrow it from him boss. Come on. Check how long before him can pay fi dat. Out of mi account dat come. Out of mi account. I seh, yuh know mi dry money in machine, brother, I want to you. Yuh see when him give mi di 50 grand, a 55,000 him drop. And a 5,000. So, yuh see it now. Yuh see it. Yuh just a seh mi borrow money now, yuh seh a 55,000 drop. Yes, cause I seh di boss. Right now, mi know seh yuh go have di money, yuh know. Yeah. I mean, yuh nah go so. No. Broke. Mi nuh broke. How yuh mean? Give mi di money. Give mi di money. Sis, give mi di money. Well, sis, when a bwoy broke, wah yuh do? Yuh a get till mountain. Bun him. No, yuh nuh bun him, yuh see him through di door. Well, wi nah see Fletcher through di door, right? Make sure seh mi get mi money by mountain. Listen, go on, go on, just go on, go on. Get done with di chatting, yuh know. Go on, go on. Make sure yuh have mi money, yuh know, bredda. Go on, go on, go on, talk to sister. No, no, go on, go on, talk to sister. What? What? Mi cyaan believe seh yuh late. Weh yuh borrow money from di bwoy fa? Mi seh di bwoy broke. Oh, yuh know dat. Find a different man. Yeah, yuh nah find him. Bring dem come gi mi. Bring him come. Weh mi get him from? Everybody mi came here, yuh nuh like dem. Go and look him carry come gi mi. Look pon mi good. Might as well. Look pon da ugly face yah good. Look like a man truck. Go look di man. Mi look like a man truck. Mi look like mi a drive round di area and gi people man. My job is to make sure yuh nuh tek up a workless man. And mi a seh, since it's all a di man dem weh mi carry over yah workless and a mi meet yuh expectation, bring one come and wi see if wi can mek it work then. Yuh remember? No point a finger inna mi face. Yuh, alright. Yuh remember few months ago, mi carry one Chinese man come here. Weh yuh tell mi seh? Yuh nuh want no Chinese man because yuh nuh want heat dog. Dem workless. And dem workless and dem lily inna bed. But mek mi ask yuh a question. Yes. Him might lily inna bed, but him big inna cash. China man? Di man a whole heap a supermarket. Yeah, idiot. And dem mean too, 'cause him never want gi mi no money. No! Are yuh, yuh get money from him? Yeah, mi go down deh go nyam food, 'cause di man did like yuh. And yuh never yet gi mi $1,000? Mi seh mi nyam food, mi nuh seh mi get di cash. Yeah, mi ask if yuh get money, yuh seh yes. Him seh, "So why yuh sister don't want mi, yuh know? So yuh want to stop nyam here? When yuh sister want mi, mi gi yuh cash. Yuh mess up everything." Well, mi never like him. A Fletcher mi like. And mi nuh care if him broke. Yuh nuh have nothing fi do. And stop tek di bwoy dem money and come over here come go like yuh nuh have no sense. No point no finger after mi. Yuh mash up mi phone inna yuh forehead, yuh know. A yuh buy? A who? Everything weh yuh have a my money. Yuh know, man. Then yuh a go buy it back then. Yuh a go buy it back. Every man dem come over here, dem only enjoy yuh, but dem nah see di return. It's like when dem a pay NHC tax. A man yuh have on? Yes, because a mi a feel pressure. A mi. Feel which pressure? When, listen, NHC tax, it come like NHC tax. Yuh know when yuh a pay tax and some backlog come up and yuh pay late and yuh nuh get no return. A dat yuh a do. Alright, alright. Buy mi one Bridget, buy mi one lace wig and buy mi some clothes. So mi nuh haffi look no man. No. See deh? Bridget. No, no, no. Mi want yuh get a money man. Bring di money man. That's why mi tek yuh out of my house and rent dis a house yah so yuh find a money man. Mi even like right here so. Weh clothes deh? Mi nuh know. Yuh know seh clown mother, she nasty. Who tell yuh dat? Eh? Mi seh, mi go down deh and she deh cook. And di meat drop inna di dirt, and di mum tek up di meat and brush it off. Chloe deh. Chloe deh. No. Oh, differently. God know. But I must be some. What is it? Jesus Christ. Chloe mother is a clean woman. Yeah. Yuh know what yuh seh? Yuh know what yuh seh? Yuh hear what I seh? Yeah. Mi hear. Oh, yuh thought I wasn't here. Yuh know, yuh a fast man, yuh shoulda know seh from, yuh know seh every day mi deh inna Apple kitchen. And yuh still come over here and chat mi mother? What kind of And him same, yuh nuh name dem deh? Eh? Oh, him meat drop pon di ground, but yuh nuh name dem deh, yuh must dead. Yuh must dead. Continue this up, mi mother. Just find a good man. No, mi want di money weh yuh tek. Alright. Yeah. Mi go give yuh $10,000 and yuh really, give mi now. Yuh really embrace mi. Yuh really, listen. Alright, let mi give yuh outright. No bother look pon mi login information. No bother. So all mi password deh, no? No worry. Mi seh thief? Jesus. Ah, mi seh $10,000. Anyway, later, later. Wait, no? Let mi see if it transfer. So yuh did have to really check dat? Yeah, because mi know yuh stay disgusting and yuh lie. Which one yuh a go now? April, come over here, come seh she beg yuh money and again the money and yuh beg her front and mi go up here and kill yuh woman. Yuh fatty. Remember seh she can't walk. April, come over here, come go and bad. And stop tell dem bout yuh live over here. Yuh live over here, and then come here and knock, knock. Why? No, 15, I will keep him out. Remember my mouth is pretty. Alright, 15. So at 20, at 25, mi end up left with, you're a wicked sister. But yuh have this in my password. My teeth, that mi a tell yuh. She pick up the book and she teach you. Mi still a tell April and Fatty. Mi a go tell April and Fatty. Tell dem now we nuh chat. Come on, Chloe. You see how long it take? What? Yeah, what I say? I tell you, Jerry. But mi nuh even catch the phone, woulda come out there. No, I can't. Why? No, I can't. Why? You know what I do. I know what I do. You love to chat to me. You love to. Yeah, you love to. You love to. But I'm here for you, man. We are going to have. I know, but just when you come here, you know, me come say, "Babe, good morning, how you doing?" You see mi a text man pon Instagram? Excuse, move over, excuse. Which one is it? How we are going so far? Oh, we just land. Yeah, babe, abusive you. Excuse. Yeah, grab mi phone and act like seh yuh nuh have no sense. You know. Ratchet, house girl. Hi, pleasure to meet you. I am Chloe. Wah gwaan. Yes. Nice to meet you, Chloe. Nice to meet you too. Don't mind the hair spoil. I am. Sick yuh stomach? Yeah, because we are going to, but mi deh so lie down, him come in, mi a talk to the boy, but him a grab mi phone and act like seh him nuh have no sense. Well, Chloe, you know my usual setting. Can I enter? Bullshit. Ah, weh yuh a do over here? I first me up there, so. You know, in the kitchen again. How happen? You know, I think let me just do that one. Excuse me. So what I, you know, my yard. You know, that have something to do there? It's a new man. Oh, God. Wah gwaan? Yuh a work? Yeah, mi a work. Yuh a bank account? Yeah. Yeah, yeah, good. Yeah, good to know. Yuh couldn't tell mi seh yuh find a new man. You know, I get which make your brother touch her stuff. No, mi a big brother. But, yeah. Boy, she nuh tell mi seh mi sick bad, man. Sick. Have cancer. Yeah, sick in the head. She have cancer. And she a go lose her foot. I'm not really. What? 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 Yeah. Yeah. No, no, hey. You have cancer? Mommy, mommy have cancer. She almost have cancer still. The funny way I come. That's something more something, you know. So, yeah, Because it slip my mind and true yuh did have a mi fi tell yuh, you know, but true yuh come and yuh It slip your mind, seh your mother have cancer. Yeah. What kind of, what could I find your mind to that? So mi nuh really want to think about it, you know. So what the next man do? Yeah, mi nah go 50,000, you know, mama. No, 'cause yuh done the money. Hold on, hold on, hold on. So, how unu a do over here? So, unu a collect money and tek dem money and so. Hey! Hey! Oh, yo, yo, hold it there so. Get with the answer, collect man. Mention she. Yeah, collect dem too. Yeah, collect. Mi nuh collect man. We are not, we nah collect no man. We nah collect no man. We nah collect no man. Who collect man? But like, I don't explain yourself, you know, 'cause you know. No, no, listen. Mi nah drive no truck and deliver nobody. You come over here and do the most. Anyway, all right, let me explain it good to you. Yes. All right. She a teach dem. Teach. Yeah. You make an example out of So when dem come, you make an example. You're looking woman, you shall have money. If you don't have money, you can't see, you can't bake the cookie. Apple. Apple. Yeah, I see a house full of people, man. Oh. Oh, man. Oh, what a heat. One more, brother. What a heat. My brother, which part? Which part? Inna which life? So, a mi ex-in-law. Ex-in-law. Yeah, mi ex-brother-in-law. But brother-in-law, brother. Mi watch out, mi nuh tell lie. See deh? First time yuh used to tell mi seh yuh smoke, but yuh nuh smoke afternoon, mi see a big spliff behind yuh ear. A apple mek mi a do this right now. Oh, mi mek yuh do this. So a woman mek yuh smoke? A mi mek yuh smoke? So mi run out of funds, yuh just done the. But a fi him fault. So a who this a brother yah? How come a my fault? Him and nobody, 'cause mi even like him like that. We mean like him like brother, yuh nuh see yuh waan lef and weh. No, no, General, see yuh. Oh, yuh see, him nuh have no money, yuh know, so mi nuh know weh yuh a defend him for. Oh, the man tell him a work on your bank account. Which part he ask? Can, can, can. Matter of fact, yo, this a man I don't know. See yuh. First thing, yo, no listen to him, yuh know. This a boy a criminal. Brother, mi know mi nuh get money, yuh know, but mi tell yuh this. No. Oi. Yes, nah come to yuh, yuh know. Mi ask him a come to mi. Yeah. Put up, put him out. Where, where? Put him out. Yuh know, yuh know, yuh know, give Put him out. Wait, but yuh check my brother. Put him out. I mean, the boy borrow yuh check my brother inna my house. Mi seh put him out. Did I take him out? Nah, check me. A him take up him money and give him no. A him give mi the money. Yeah, him stick yuh up with gun. Mi stick yuh up with gun. Him stick yuh up with gun. A yuh brother, something like mi can't lend him more money. Mi did draw a gun and seh, "Give mi the 50,000." Mi tell him seh, mi tell him seh, mi a flip the 50,000 and get 150,000. And things nuh work out. And mi flip it, and it flip weh. If I saw yuh go, I take a risk in that, yuh know. Right. No, him seh him a borrow the money. I think one of it. It's like buying shares in the bank. No, if I, you see, you two are too disgusting to, you know. Alright. So if I borrow, you go, but not too good. Yo. Yeah, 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 yeah. Alright, yuh seh mi borrow yuh money, right? Yeah. Yuh have any proof seh mi sign one paper seh mi borrow it? Yuh know seh I, yuh seh answer the question. Yuh nuh borrow no money. Mi nuh borrow no money from yuh. What yuh mean yuh nuh borrow no money from mi? Put it through the door. Through the door. Check, Fletcher, man, like, yuh nah go work out no more. Right. You see, they say more money to start with. That oven yah lock. Now mi still have five grand, you can't do nothing. Through the door. That oven yah nah bake nothing more. I feel. Stop saying that now. So I just saw yuh find a new man quick and fast and yuh just say. No, mi never did tell, mi never did tell. So yuh a bring man to her. Okay. Mi tell yuh, tell yuh. So yuh a move like a too much mama man. You, General, yuh and him inna the No, no, no. A the yard boy. A the yard boy. Yo, just know seh when yuh money done. Yeah, yeah. What? A the yard boy. I'm done with you. Yeah, like, you come and rake up the yard and then something. Yeah, I mean, rake up the yard and everything. But anyway, that, back, back, back. We want one Matthews. Again, we not go, yeah. We not go back. You know, like, all this. No, no, no. Half right or something like that. Mi did hear somebody say Matthews. Yeah, we a go Matthews. Anyway, food deh, you know, your belly ready, you know. Yeah, yeah, Matthews. Go to the Matthews. What happened with Matthews? Eh? No, a one place him name so where yuh go and It cheap, man, yuh nuh have to worry. Cheap and Oh, no, so, no, no, buy mi something fi eat. Are you up here? No, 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 no. But mi can't come over here come link yuh, then yuh go carry yuh brother, yuh nice cousin carry yuh, then yuh have to carry yuh ex-man too. No, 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 carry, no, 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 yeah, yard boy that. Yeah, right, I'm come like that, so I eat that. No. Wait, wait, no, no. Come here, come here, come here. No, she single. So, oh, man, I want ex that the man was obsessed with. Oh, you put it back in here, what you call it? Come take one shot. All right, yeah, let me tell you. I'm gonna take everybody to Matthews. Him a pay. And I pay the bill. Yo. Yeah, man, you just eat all you can. Courtesy on my behalf. Tonight or tomorrow? Right now. No, what mi even make sure no trickery yuh a do, yuh know, 'cause mi nah help yuh wash up the plate. Yuh done chat. Yes, sir. You sure about that? Lord have mercy, I tell you. Courtesy on my behalf. Him nuh afraid fi spend money, yuh see, him tek him money and flip it, him money nuh go down inna jail, right, flip it fi two and get a million. I have $1 million in my account right now, ready to go on Matthews. Yeah, man, I see you something, man. Something fi yuh off with this and go. Nothing nuh off. Yuh think we broke? We don't broke. We a go on the benefit. Chloe. Come on. You're lovely. Wanga baby. Your mom is general, yeah. Pocket that off, really. Girl, girl. A wah? Yeah, yuh bredda nuh style, yuh know. Why yuh do that? Why yuh coming here? Why yuh coming here? Mi seh, come and carry mi a restaurant and a pay fi sitting. And when meal come, unu tek time and hide weh. Yuh have people over here? Girl, how unu fi do that? Unu nuh rate mi. Unu set mi fi idiot. Suppose mi nuh have money can pay fi mi sitting dem. Suppose mi never know di man and can explain di situation to him. Which situation? Girl, unu tell mi seh unu a carry mi out and unu dine and eat. So what kind of style that? Unu nuh have no style. Well, yuh deserve it. Yuh deserve it. Yuh deserve it. Yuh deserve it. Yuh come over here gwaan like seh. Lick mi. Lick mi. Yuh hear mi a tell yuh? Yuh nuh have no style. Yuh cut out dem sitting deh. Cut out what? Cut out what? Come in here. Good, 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 good. If mi even see him barge in here, come and talk about we run left him a restaurant and everything. Mi nuh care, mi nuh care, mi nuh care. Him barge in here talk about run left him a restaurant and talk about treat a lick woman and Hey, this is the amount of food in the yard. Well, when you reach home, this pet. It nuh funny. It nuh funny, 'cause suppose di bwoy did do mi something. Hmm? Let mi ask you a question. I mean, I little bit at night time and woke up. Eh? Why yuh so disgusting? How yuh so disgusting? No, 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 seriously. Because yuh a go tell mi seh yuh nuh like wah a gwaan. Mi a teach yuh how to collect. But a mi alone a over here. When dem a barge over here, wah mi a go do? Suppose one a dem kill mi, a idiot? Yuh nuh have no job, right? But a yuh a walk out to people seh yuh take care a mi. Why yuh can't take care a mi? Mi fi scam di man dem, mek mi done for yuh now. Mi nah do it no more. Mi done. Look how yuh lie down. It's easy. Yuh collect when yuh lie down. Gwaan now. Wah yuh come over here for? As a big bredda, mi a tell yuh di truth. Yuh nah work and di pressure deh pon mi. 'Cause mi haffi maintain everything. Mi ever beg yuh nothing yet? Yuh have something. Mi tell yuh seh fi buy mi one bridge, yuh seh yuh can't buy it. Yuh have something weh nah go done. Yuh a go have it fi di rest a yuh life. Yuh see a man fi him force dead, but dead nah dead. Look pon di fence line dem out deh so. Mi nah do it again. Mi done. Mi done. Listen, when a wood plant inna it, right? It a rotten out. Mi nuh know. Right? A wi tek out and dig out and put a new one inna it. Mi nah scam nobody else with yuh, 'cause a mi, yuh have money come stay? Yuh use up yuh property. Mi seh fi stay over here. And what? Sleep over here. I construct. Nobody else nah come up. Remember seh, yuh know much people will scam? Dirty Navi call mi and a tell mi seh, "Hear yuh over here." Yuh back. And then di next morning yuh a ask mi fi $50. Who mi ask fi $50? That is disgraceful. Who mi ask fi $50? Anytime yuh open up, yuh collect. Who mi ask fi $50? Yuh open, yuh check yuh hand. Who mi ask fi $50? Mi yuh ask fi $50 di next morning. So how yuh know that? How yuh know seh something happen inna it? I tell yuh seh dirty dog dem. How yuh sure seh dat time deh mi beg yuh $50? At di same time him tell mi seh dat day deh. When yuh tell her, give mi $100 now. Yuh know seh, okay, go one psychology. See, yuh can do pay fi yuh life. Mi go, okay, go one psychology. Psychology? Specialist. Because every time mi tell yuh, yeah, but like, mi nah pay fi di bill. Yuh know why yuh a go pay it? Weh yuh have di money for? Yuh know so have it in di wither with yuh? Yes. And dead with yuh? Yes. This is di thing wi nuh know, ladies. Nuh teach yuh something. Yuh can't get a job. Because mi nuh know if yuh send dem enough fi go get a job. Because yuh deh a same guy, yuh have anything. Yuh have something weh God bless yuh with. Weh bless yuh? Instead of yuh keep it to yuhself and let it go give some likkle loose bwoy weh nah go do nothing to dem look cute. See dem, man. Man, dat kind of bwoy deh cute, man. I'm gonna lay down with him. Then we get up. Yeah, all right, baby. And dat yuh fi do. Dat yuh fi do. Ah, no, no. Yeah, yeah. A so mi mother grow mi. But yuh nuh only one yam. Mi a what then? Yuh di whole fucking field. Yuh ever see mi a yam fi no bwoy? Yes! When? Rick, John, Bob. Hey! Stop right deh. Mi yam fi Bob? Yeah! Who? Mi seh, Yeah, yeah, sister. And mi shouldn't repeat. A true dat whole day, when mi see Bob lift yuh up so, and a jab yuh, mi bawl! Because a mi a buy soap and But dat's why mi a yam fi him. Yuh ever hear seh him gi mi bun yet? Yuh ever see him gi mi bun yet? Yuh ever hear seh him have no other woman? Never. Mi never did a yam fi Bob. Why yuh lef Bob? Mi nuh know, it just never did a work out and him car did broke down. Yuh? Him car. And a your fault because yuh pack up mi head a bare foolishness. No, yuh tek. If a man mean yuh dem money, yuh tek yuh out somewhere out. So Bob nuh give mi things? No, mi find a man fi yuh. Oh, mi nuh want no, nobody fi yuh fight. Stop lick mi. Mi nuh want yuh bring nobody over here. Thank you, Jesus. Yuh like come back. Yeah, but my light can't go to see JPS come over here. Mi nuh know if yuh like this, and answer your phone. Cause mi nuh know if your phone can ring so. Is dat busy? A honest man dat? A Chloe, brother tablet. Dat she weh. So mi tired of it. And over here mi charging device dem. No, dem did over here this morning. Oh, anyway. Mi have a man fi yuh. A man have money. So why dem charge the tablet over here? Everything yuh go watch? Because a mi a pay the bill. But and yuh mek the light a cut off? No, the reason why mi come over here still, mi find a man fi yuh. The one weh have money. And him seh him want a girl. Mek sure seh yuh nuh smoke, yuh know. Eh? Mek sure seh yuh nuh smoke. No, man, mi nuh know bout dat. Mi nuh business bout dat. Him can smoke all him want. No, mi nah. As much as yuh see mi nuh like smoke, and dat one deh can smoke. But, hear the worst part of it. Mi tell yuh seh mi nuh tell yuh mi a sister and brother, yuh know. Mi tell him seh. Mi tell yuh seh mi have, see deh, yuh see? I really. Well, JPS need to get too. Anyway, mi tell him seh, mi have a friend weh want a man. She single and she have. Seh we a friend. Idiot. Mi nuh want him know seh mi know yuh. And mi nuh want him know seh mi and yuh a relative like dat. Why? We nuh get the money, so. Yuh understand? No. Yuh feel like yuh a go lef mi alone inna trouble, yuh know. Sometimes, when yuh want cross a bridge, right? Tek time, cause him people dem will come next door. Oh, sometimes when yuh want cross a bridge. Mi seh if yuh lick mi again, mi swear to God, lick mi, lick mi now. And yuh see some nosy people, dem don't walk over the bridge, yuh see him cross it. But, and dat mi want talk bout this. Him have $5 million. Dat alone? No. How much yuh tek? Inna cash. Pon him. How much yuh tek? Back, eh? How much yuh tek? How much? As much as yuh can. Yuh know seh, I know mi like, but one time mi never did like yuh because yuh used to run yuh body free, but and now mi call yuh a good sister, yuh have sense. Yuh can buy the Bridget. Buy which Bridget? Yuh look like dat, yuh know, come back here. Mek sure yuh prepare yuhself because mi can come over here tomorrow. And mek sure yuh spray yuhself. Use every cologne, that's it. And mek yuh look flavor one that go come over here. Why? Chloe have to come over here. Yuh bright, just think Chloe a come over here. We go find the road. But by the way, when yuh lef her, so which way yuh go? Huh? When yuh lef her, so which way yuh go? Who, me? Yeah. Where mi a go? Yeah. None a yuh business. Anyway. Wait, no more yuh walk wid mi, mi a go fi Chloe. Mi a give her brother tablet and she call mi fi carry. Come. Yuh go on. Then, yeah, go on, go on. Wah gwaan, cousin? Which way yuh did deh? I come did stop up on the road up deh, so mi did have to buy some something fi mi mother. I hope I Yuh lie. I nuh lie, mi a tell yuh, mommy seh mi have to go buy a few bubble gum. Can mi carry tablet go give brother? Yeah. Mi a borrow it. One last time I have to go pon the road. Weh yuh a go pon road go do? Yuh a go too much. Just as yuh nuh answer mi question, who buy this? No, long time after. I have a watch pon mi hand. Yuh know, if mi nuh have a watch pon mi hand, mi outfit nuh feel like complete. But yuh look like seh yuh magically get more clothes. Mi buy a likkle something, mi go pon the road, yeah? Weh yuh get money from? Yuh know, every time mi have a likkle money, mi have no change. Money mi buy, mi can't find one a mi brassiere, one black one. Oh. No, no way. And Dutty J seh him a come over here. Yuh know seh come over here. Mi seh him just nuff, every day him reach over here like seh him over here. Yuh see, after him tek Fletcher money and Flip money, yuh see bwoy weh wi did tek him money up a di place? Yeah. Him a try mek friend wid di bwoy, but da bwoy deh more serious than Fletcher, yuh know, so Fletcher laugh it out. But yeah, him serious, so di bwoy seh him check him phone and him something deh. A so it look like, so it look like it coulda happen. Yuh see kitchen? Mi see kitchen, but God send you a nice miracle today. Yuh name before yuh come down here? Uh-uh. Mi a go eat a mi yard. Yuh mother cook? Yeah, she cook. Wow. Yuh want likkle? Wow. Fried rice and pork. No. No, no, no pork. Girl, when I know seh a joke mi a mek. Which part a mi eat pork? Sure. What she cook? Mackerel him cook. Mackerel. Yes, wi national dish. Yuh coulda ask, bring di mackerel, bring di mackerel. Yeah, wi need a likkle white rice. Either way, it's not coming out, yeah? Oh. Really? No, yuh have to come back over here wid di food? Yeah, mi a go carry back food and a likkle later. Alright. No. Him know my shop, I get likkle sugar and water. Oh, mi nuh want dat. Yuh have Tang over here, yeah, bring Tang. Bring di apple one. No problem, miss. Yuh want Jay over here, better go over here. Yes! Wow, wow, yuh just bring anybody over here, sir? Sorry, mi friend. Sorry, mi friend. I seh water, man. Since when mi a yuh friend now? Yuh see mi a spread out di bed, yuh go sit down. Yuh know seh mi feel like yuh can't go. Mi ain't no friend. Weh him for? Man, this a mi a tell yuh about, man. Him? Let mi tell yuh something, I can come here. Really? Baby, good night. Good night. I think I want to link yuh, babe. Yuh hear dat? One link. One link. Yeah. Yeah. Link her one. So what's your name? J. Ajo. Apple. Shut up. Like di apple. Yeah. Adam and Eve and di apple. Shut up. I seh yuh name nice. Seh yuh know seh I rate yuh friend rate yuh because he's a money man, yuh know, baby. I mean, not too look squatters girl, yuh know. Right. Yuh see mi? My girl dem haffi up and run, yuh know. Virgin too, yuh know. What? Yo, mi haffi tell di man di truth, man. Yo, right now, whole heap a money mi a go plan to spend pon yuh, right? But mi ask yuh some question first. Which month yuh born? Hello? Which month yuh born? December. December. December? Yeah. Eh. Just like I'm giving born December. So, how old yuh be? How old yuh be? 19. 19? Yeah. But, what are you, 19? Yeah. So, yuh can clean? Yes, sir. My place, my place. My place, I clean it. Oh, clean, I clean up. A good one, yuh know. Good, good girl. Yuh can see, man. Yuh can cook. Cook, wash and clean. All right. Like yuh have hair pon yuh head. We stop. Hold on, hold on, hold on, baby. Hold on, hold on. No, mi can do hair. No, no. Yuh jump past di topic, yuh jump fast. Yuh know when woman can cook, yuh know. Seh yuh know seh, get something fi yuh cook fi mi. No, no, yeah. No, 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 no. No, no, listen. No test her wid di cooking today. No, no, no. Mi carry something fi she cook fi mi. No, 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 listen up. Mi a tell yuh. Yeah, mi man. Yuh know mi like test my woman dem, yuh know. Before mi spend my money pon dem, yuh know. Mi like test my woman dem before mi spend my money pon dem. Alright, give me. Hold on, hold on. Sit down, mi man, hold on. No, mi nuh care go inna di kitchen go. When yuh look bout di mackerel fi mi. Brave. Yuh know? How much pree? Mi nuh too eat mackerel like how certain people eat, yuh know. Oh, yuh eat it? Mi carry my own season dem. Put little jerk sauce. Back. We can't live together. Yeah, boy like she can't cook. Boy like she can't cook. Only di mackerel. Yo, yo. Hold on, hold on. Only di mackerel. Saltfish pon it. No, yuh go put it pon it. A so mi deal wid my things dem. My cooking is kinda different, yuh know, daughter. Watch out, baby. No. See mi nuh baby, mi kinda just fly down back, yuh know. And mi nuh eat dem type of food, yuh know. See mi nuh man, listen, just relax, man. A simple thing to do, man. But yuh pree. When yuh put little pepper pon it, 'cause mi like when it hot. What pepper now? Pepper haffi go in deh, mi nah cook this. What pepper? What dem yah? No, no, dat mi a want. This a mek it sweet. Yuh know what this? No, no, no. Yuh know what this? What dat? Nuh try dat. Cheese out a macaroni. Flavor it up, flavor it up, flavor it up. I want yuh pray. Try everything, yeah. Di man. Why Chloe have to go down now? No, who name Chloe? What is? Who name Chloe? Nobody. One a mi wanga belly cousin. Chloe. God damn. Now watch yuh pray, watch yuh pray, baby. Buy one new fork. No, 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 like, is it true mi just come here? Mi go put this inna this and this inna this with this. All in one. All in one. Watch yuh pray. One of the, put dem down inna di kitchen and come back. More than reason with this. With father and come back. Deal with it. Just deal with it. No, it's gonna taste this. It's gonna taste this. So, wait deh, wait deh. If di bag can hold so much food inna it, bad pan must can hold it. What about di cash robber? You see, we get it. Hmm? So she eat that. She gonna left it tidy. No man can't get her from mi. I tidy, I tidy, I father. I seh tidy. Yuh can't buck virgin and a tidy dem. Yuh can't buck virgin and a tidy dem. Well, when it come on to di virgin part, still. Oh man, I forgot. Babe, hello. Yeah, this a fi mi tomorrow. She throw di plan. No, man, yuh can't so serious. Father. Yuh just Father, a milky and cheese. No, yuh can't do that, father. Hello. What's your name? Apple. Apple. Yuh left this here. What this again? No, this a milky type, like it milky and cheesy. Just wanna taste this. We can be having it. Well, I don't know reason. What is wrong with you? Yuh know seh yuh can't raatid cook. What di big man over here tell mi seh mi fi cook? We can want di money. Oh, maybe this yuh call Chloe. Me? Call Chloe now. No, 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 listen. Yuh know matches again, matches, yuh know matches, yuh know everything. Alright. Yo, yo, remember some day I say, Oh, my friend-in-law, yeah. My friend-in-law. She were saying di gas done and a 10,000 dollar full back di tank. What is it, man? Oh, come on, hold on. How much? 10,000 full back di tank. Sure. What are At least for 10. What? Oh, bless you, man. 10,000. Yo. No, listen up. If yuh lick mi again, watch mi. And di man now tek 5,000 carry come over here, yuh know, cause di road bad. Yeah, yeah, pound mi spend and ting, man. Yuh want to know my things come down, father. No, dat one more. My ting come down, daddy. That's mi have on it. Yuh know what this a carry for? TRN. First, yes, yeah. Yeah, yeah, oh, nothing else about TRN. Oh, walk with TRN. This a card ya. Yuh have to talk to di. More money. Stack up, man. I want him. No, no, mi nah talk about dat. Mi nah talk about dat. Back pon di gas argument. Yuh know, so mi feel like you. Yo. 10. Is it di Brinks dem weh drive pon di road? When him tap, this a card mi use inna Brinks and pick up money, brother. Yuh think anybody? Yuh know, so get di man, make a search money. Yuh think anybody have this a card, brother? Yuh have to work with president. Alright, anyway. 10 grand fi fully, 5 grand fi man carry come fi so bad. Somebody have to bring it in too. Yuh taking money, right? Me. No, me. No. Me. No, I mean, trust me. How I go in so? Huh? Eh? How I go in so? No, mi want dem, a mi fi get it. Him nuh live down here, a mi friend this. Yuh can't give him di money and my gas done. Bro, yuh running pon di ting, sir, father. No, no, mi nah really running pon di ting. Yeah, piece of food fi yuh, man, alright. What yuh bring? Nah really running pon di ting. Hold on, hold on, hold on, hold on. Him seh a 10,000 fi deal with it. Yuh what? Yes, sir. Gas. 1 0. 10,000. No, yuh can't. Where is that sitting again? No, dat a 10,000, man. I want pay, man. Yuh know money, yuh can't count. Huh? See one and di zero, 10. All a shot yuh box, yeah, yeah, yuh see 1,000. 1,000. Yuh know, see, top follow this man. How much? Mi just a fly down, yuh know. Dem money here deh, dem money here deh a Jamaica, yuh know. How much? Tell him what kind of money, no, father. Tell mi what kind of money. I say pound mi spend, no, father, yuh see 10 pon it. And di zero, why dem tell us a school, di next zero don't make no sense. Watch it, pretty. On my phone. Hmm? Mi nuh know on my phone. Alright. So one next 10,000 more, yuh buy some clothes. More yuh buy some clothes with dat. Yuh see mi? What yuh pray? Yuh have panty? No. Mi nuh look panty. Mi nah wear dem. Buy some panty. A $5 US dat, di rest a dem a pound. Why can't I shot that? No, mi nuh deal wid hair. Mi nuh worry bout hair. Wah again, Ashanta? Wah yuh think? Wah again, Ashanta? Wah yuh think? Food. House want food. Mi have a card fi dat, Daddy. Alright. Yeah, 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 gi mi a card, no man, hold dis, no man. No, mi nuh want no one dem. Want di one yuh go a machine. And next ting again, light bill waan pay. True. Oh. Light bill. Water bill waan pay. Oh. My mother foot broke. What? That's right, girlfriend. Whoa. Foot broke like somebody want next girl tek away man. She went to hospital. No, him did a carry her down pon di bike. Di bike slip 'cause rain time and she at hospital since. Oh. Mi want bag a money fi come down, yuh know. Ah, yeah. Mi want bag a money fi come. Listen, dat kind bwoy, man. How are yuh, man? Where yuh talking? Where yuh talking, sir? Where yuh talking? Yuh know? Where yuh talking? Bag a money a come down, man. Yuh see mi? So when it come down, it nah tek long, man. By tomorrow it fi reach, yuh know. Yuh see mi? By tomorrow? Yuh mean, man? Mi deal wid one portal wid some bwoy, man, and no, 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 look. Eh? One bag a money fi come down. One bag a money. Yeah. Big bag like JanSport bag from bwoy dem come through airport wid dat easy, easy, 'cause. So yuh seh wi a keep di link? What do you, man? Apple. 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 I know time with apple. Eh? A time, man, a time, man. No, man, a time with apple. Memba, memba. Come on, come on, sir. Apple. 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 I mean. No. I mean. Huh? I mean. Yeah, but. Give mi a likkle time now. I mean, yuh go do what yuh seh, wi a go match yuh go eat. Look at yuh seh. Dat wi seh. Wi a go match yuh go eat. So when dat did talk, I never hear dat. No, yuh have more money. Mi see yuh put di money in deh. Yuh have more. What do you, man? Yeah, man, yeah, yuh have more money. She hungry, she hungry. So, Matthew, wi haffi go? Yeah. Good. No, man, pree dem, man. What do you, man? Come in. Come in. Mi put on this night, yuh have car. Yuh nuh tell him seh mi have car, mi own a helicopter. Huh? Mi have much big farm truck pon di farm up a sugar farmers. Yuh nuh tell him bout mi. I just, mi just land back, yuh know. God. A two bulldozer mi mek ship down fi mi, yuh know. Come like yuh tek mi ting fi joke business. Why, yeah? Forward, no, man. Oh, Matthew. Cousin girl, welcome. Welcome, welcome, welcome. Look how long mi stay. Bro, yuh know seh my auntie, she a tell mi seh mi need fi study fi mi likkle end of term exam. So I have to study. When dat? It happen last week, so mi done yah now, so mi free fi lef back yah fi come. A six yuh do? Yeah, bro. It easy? Yeah, dem nice, 'cause, of course, my auntie. Either ways. Yuh buy no new clothes too? No, no. From what day? Jay mek wi a restaurant, so wi nuh buy. But mi seh, mi see status. Yeah. But mi seh mi coulda even forgot. Either ways, mi a go so much a match up inna di kitchen and see it. Ah, wait, wait. Him bring a man over here, wi bring mackerel, saltfish, macaroni, cheese. Mi nah eat none a dat. Mi tired a mackerel. Well, a dat alone, mi tell yuh, seh dat alone. Alright. Yeah. Sorry. I have good news. Wow. Di money come. A drunk? No, mi did a drink one and two, yes, but di money come. I know. Mi seh yuh deh fi top lick. Mi burn wid di iron now. Yuh cyaan so serious. Listen, so mi tell him seh, yuh call him. Seh yuh find him wi a come. But yuh know what mi waan yuh do? Mi waan yuh seduce him. What mi a go use? Yuh body, yuh seduce him, put him to sleep. 'Cause yuh know sometimes man get a one round or a two round, then knock out, yuh see? Yuh knock him out, put him sleep. Then yuh tek up di money, bring come gi mi. Yuh a fly inna yuh house. Look how hot yuh slap mi, Jay. Oh, hush. But, yuh hear mi a seh? What? Yuh seduce him. What mek wi haffi do it tonight? Tonight is di night. Why? Mi waan go a Mexico and tek di border and gone. Wid di money. A $5 million, you know. If yuh check it, 1 million a fi yuh when yuh rob him. What? No, if yuh check, if yuh rob him, 1.5 a fi yuh. Yuh see mi? A whole heap a money. Yeah. Yuh know, hey. Ah, man. That's a rich man. Wow, I tell yuh, enjoy yesterday, man. The food was good, you know? Lock up yuh man now, like yuh monster. Yeah. Boy, she nice, you know. Yeah, man, nice sister girl, man. That's how mi come and see her, she just put mi in a different mood, you know. Lord of God. What kind of, yeah? Huh? What you say, yeah? Bag of money, I'm telling you, mi look for. One bag of money. Give him. I'm here. You say? Give him. Yeah, so fi spend pon yuh fi time being. Mm. Give bad charge a piece when the time right. Man, I squeeze off. See me? But you know, you love too much money. You have to make things. Who love money? Right now, all the pastor want money, much less. That's true. Okay, glad you know. Huh? Things have to upgrade and now, you know, we must can start now. Yeah. Yeah, man, right? All right, you know, my friend. Certainly can. Remember, open like a scissors, climb like a crab. Yeah. Side step. Actually, we not gonna crab bush tonight, man. We gonna get to know each other. You always don't know which bush you go. But anyway, take care, remember. Open up like a scissors. Money in a hand. This for you. Drop it as a, hey. All right. Yeah, get out. Me and yuh chat little more, man. More, alright. Know seh business right. Yes. No. Oh, we look nice together. Mm-hmm. Come, come, hug yuh now. Let me see how we look. My friend. Oh, how we look together. Take a picture. Perfect. No, mi never ready, mi I did shit. Boss. Later, my brother. My friend. Alright. Later, my friend. Nearly. You want to keep her? Mean seh we can get to know each other now. So, bag of money fi yuh. So, give me the money first, no? Yeah, talk about. But then I go and take a minute. Yes, man. Talk about me. I'm going to Sit down. Bombard. No, sir. Weh mi bag? Weh mi bag deh? Who dis girl deh? Awa. Weh mi bag deh? Which bag? Mi bag a money. Mi nuh have no bag a money. Yuh did have bag a money? How yuh mean seh no bag a money? Weh money deh weh did deh so? Mi nuh know. Hello? Mi nuh know. Before we done do rugu rugu, weh mi bag deh weh mi carry in here, some bag a money weh mi carry in here so? Yuh nuh know? Mi nuh know. Yuh nuh know? Mi nuh, yuh coulda straighten up di sheet pon di bed. It's alright. Yuh a go see mi seh mi nuh know yuh today. Yuh come like yuh blind, yuh come like yuh nuh see how mi come down. Yuh nuh see seh no problem mi push. Which bag a money? Yuh nuh see, mi shirt a gwaan di wrong way. Yuh nuh see seh no problem mi push. Yuh cyaan ramp wid rich people. Yuh a idiot, yuh a lunatic. Weh mi bag a money deh weh mi lef deh so? Mi nuh have no bag a money. A who house? Mine. Okay. So, mi bag walk. All along mi and mi bag, mi nuh know seh yuh a foot. Mi bag walk. Alright. I done put on this and get the money back. Mi bag a walk. Oh. So weh yuh a go do if mi don't find it? You have the right to remain silent. What's that? Weh yuh a go do if yuh don't find it? Yuh a bad man? Okay. Bad man different from mad man. Yuh a go see something here today. Which bag a money? Mi nuh know bout no bag a money. If yuh money, if yuh bag, if yuh carry one back come here, yuh nuh woulda see it now. Obviously, yuh nuh carry none. Yo. Mi nuh, no, yo, mi. Mi bag a money deh. Sis, the money fake. Which money? What? Which money? Which money? Sis. With your money? Eh? So a yuh brother? Which, no, no, my brother. Don't move, yuh know. Don't move. Sister. So, a set yuh set mi up, bad man. Eh? A set yuh set mi up. My sister tell mi seh, eh? Want a man, a money man, and mi see her, yuh seh yuh want a woman. So, mi, just continue, go, just go, go. Yuh think seh money did real? We can't talk about this. Eh? Yuh think seh money did real? Yo, watch it, watch it. Take yourself out. Take yourself out, please. No, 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 hold on. No, no, what? We can't talk about this. No, no, what? No, we can't talk about this. Sit down, listen. No, man, yuh mad. No, we can't talk about this. Brother, yuh know much money deh, it's different from counterfeit money. You can't get counterfeit upon the top, yuh know. And yuh need to look on the bottom. No, no, you can't get you back, Mister General. You can't. No, I, no, no, no. Yo, oi, oi. Shut up, man. Can't believe I kill my sister. A set yuh set up mi life, yuh know, boy. A kill mi fi kill yuh too, yuh know. A true mi go lef yuh mek yuh bury yuh sister, yuh know. No. A dat mi go mek yuh know, yuh know. Yuh see if yuh ever talk. Show yuh this talk like yuh just see talk. Yuh hear? She done kill mi. She done kill what? Yuh know mi plan to spend much money pon him. Him a gwaan like fool. Now look what I do. Dead. Dead. Nah, no sense. Yo. Yo, weh mi bag deh, weh mi bag deh, weh mi bag deh? Weh mi bag deh? Mi lef it down a Bev. Mi lef it down a Bev shop. Give mi things a Bev, boy. Give mi things a Bev. Give mi things a Bev, boy, boy. Sorry, sorry. Bury yuh sister, mek sure yuh don't call mi name, no, boy. What? Weh yuh do? Wah? Wah yuh do deh from di done truck? Wah, wah, wah? Mi inna di kitchen, mi hear plap, plap, mi feel seh somebody buss fire. Yo, mi hear start burn. What did you do? You did there? Yeah, mi did there. Yuh know seh mi went inna di kitchen. What yuh think? Yuh see people greedy. Yeah, yuh greedy people. Mi tell yuh, yuh know, Jesus Father, help mi. Mi tell yuh seh, greedy people like a yuh, a unu. Yuh see, unu, a unu put unu family member inna dis situation yah. And yuh see, anytime it happen now, mek mi see how yuh a go get through. Mek mi see weh yuh a go get money from bury her. But yuh see, a unu family member love shell up people. And mi tired fi tell yuh bout yuh likkle greediness and yuh nah hear. Yuh see, yuh want all, yuh lose all. Lick dat inna yuh big head. Yo, yo, yo. It's a good thing mi come back. How this? How this? How this? No, yuh can't take me. Take him. Hey, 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 hey. I'm just a kid. I feed dem feed mi sometimes. Wah yuh seh happen? Wah yuh seh happen? Wah yuh seh happen? No, mi a cuss him out and tell him seh, look wah him mek happen to di girl, and a nice, nice girl. Mi is a police officer inna here, mi hear noise and run come up here, seh, yuh know. Yuh is a police? Arrest him, officer. I'm out of here. No, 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 no. Yuh good, yuh good. Mi nah tell nobody nothing. Just go on, mi can bury mi sister in peace. Suppose mi never lef mi lighter. Weh mi lighter? I really want lighter. Turn back, man. Suppose mi never lef mi lighter. Eh? How that? How yuh reach here? A mi cousin. Weh yuh did deh? Inna di kitchen all long, all inna di bed, yeah, so she still inna di kitchen. So she know mi? Mi nuh know. No, no, she nuh know yuh. Mek sure yuh know, yuh know. Him nuh have one glass. Once him have one glass, him can't see good. Leave it, please. Leave it. Don't call mi. Leave it. Don't call mi. Mi look pon her and feel like fi just. So ball mi face again, yuh know. Yo. Yuh nuh know when people rate yuh, yuh know. Yuh nuh have no sense. We don't know seh yuh bad. No sense yuh nuh have, daddy. Eh? Yuh fi know when people rate yuh. And go on. Yuh a go bury her. Yuh see yuh go straight, and weh yuh get? Straight again. Yuh a go bury her. Go bury her. Wah mi tell yuh seh mi a lef fi do? Alright, alright. Wah mi tell yuh seh mi a lef fi do? Wah mi tell yuh seh mi a lef fi do? Mi a bury her. Mi a bury her. Hey. Oh God. Don't F up inna yuh. Go bury her. Oh God. Lift up yuh hand. Sorry, mi sister. Mi shouldn't sell yuh out. Oh God. Sorry. man, yuh know. Wi haffi come outta di bed. Daylight. Get up, get up, get up. Daylight. Get outta bed. What time a morning now, sir? Get up. Outta di bed, man. Get up. Day just light. Get up. Time a morning now. Get up outta di bed. Memba seh a two work mi a do, mi a do night shift and mi a do morning shift, yuh know. Memba dat, yuh know. Yes, mi know seh a two work yuh a do. But at least perform di night one better. Shh. A di name weh yuh waan feel like busy. Shh. Hey, chat too much so. But dem fi hear, dem fi hear. Yuh nah perform good, mi a open up shop yah. Mi friend. A gwaan now, mix up. No, mi deh, mi done inna di long time. Now yuh see mi baptize, yuh know. Eh, stop over busy, yuh haffi tell mi now. Bwoy, mi hear yuh and my man argue dis morning. A true seh yuh nuh use? Yeah, yuh love people business too much. But dis man a quarrel so loud, mi haffi hear. Eh, that's all yuh know fi do. Yuh know seh a so him stay and him gwaan like him a general inna di road. Yuh must know. Hey! I cyaan tan yah. Anyways, mackerel mi come fi buy still. How much for it? 160. Mi haffi go and come back, a 120 mi come wid. Yeah, people busy yuh come fi hear, man. Bwoy, a so yuh go a black people wi name, yuh know. So yuh put up back yuh mackerel for mi, give yuh 120 and come back wid di rest a change. Alright, thanks. Miss Patricia. Wah gwaan, mi bwoy? Bwoy, nobody look pon di mackerel, hungry deh a kill mi. Yuh know seh dis morning, mi hear shopkeeper and him man over deh. Yuh know seh di bwoy nah perform. Yuh know much time mi see di gyal go a supermarket go buy how much bread for 50 cents. Mi never know seh di bwoy nah perform. So mi go over deh now wid mi nuff self. Although mi hungry, but mi never want no mackerel and chicken. Mi didn't want trust. So true di argument get so sweet, him a tell mi seh mi too fast and nothing nuh go so. 160 fi di mackerel and 120 mi have. And 120 mi give. So yuh waan tell mi seh a man nah perform? Alright, mi boss. A man nah perform? Nah perform at all. A don't give mi a And both it on road so, bwoy, massa. Ask him why him going to tell a story. Mi know. And big old Christian a church, yuh know. Yuh know how long mi a look see, I don't get di chance. Alright, later. Alright, mi bwoy. Memba mi money weh yuh owe mi though. Yeah, mi will give yuh back yuh money, man. When mi have it, but mi nuh have it yah now. Alright, make sure. Miss Bridget, weh yuh have over deh, di 100? Give mi a special deh. How much yuh special? 400. 400? Yes, 400. For a special? Yes. Give mi a half a dog. Mi nuh sell a half a dog. Come on, man. Come on. Every time yuh come a shop, yuh likkle bit a money. Listen mi. Mi likkle bit a money good same way yuh still can pay yuh tax. Because a nuh mi mek yuh man a give yuh problem over deh. Yuh think a mi mek yuh man a nuh use? Yuh love people business too much. No, a Miss Patricia. Mix up Patricia, mi see. That's all she know fi do. A walk up di road wid a one tin a mackerel. And him owe mi more money pon yuh, yuh know. A tap mi, yuh know. Yeah. A tell mi, bwoy. And weh him seh? Eh? Weh him seh to yuh? A wah dis? Wait. Wait, man. Mi order a drink. How much yuh seh fi di drink? 400. $400. Yuh waan come rob mi before? Yuh know how much money inna yuh pocket deh? Yuh waan hear mi business. Talk bout yuh waan half a dog. Yuh waan hear mi business, yuh know. Listen, listen. Mi nuh watch people business, yuh know. People business come to mi. Okay. But that yuh seh all di while. But mi nuh let dem something, yuh know. Yuh see, true, mi turn pissed off. But on a serious level. Yeah. A true seh man nah no use. But mi cannot ask him. Mi nuh ask man nuh deh sitten deh, yuh know. So why yuh come and question mi? Mi nuh grind man. Alright, so why yuh a question my business? Because like when yuh nah no use, mi can go tek over yuh now. No, man, no. Yeah, mi a Christian now. Listen mi. Chop, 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 chop foolish a mi. So mi a Christian. Christian nuh sell liquor. Yuh lucky. So mi a tek and pay mi offering and mi tithes. Yuh, listen, mi tell yuh something. Yuh don't use rum money fi yuh offering because yuh see pastor nah do nothing wid di bwoy, buy tires and car. Gi mi di money. Want yuh go gi mi pastor? So buy, buy. How long di man keep up for? Mi nuh know. If yuh nah know. Sometime I can't bother wid him. 1 minute, I can't bother wid him something. And I seh mi haffi go to mi church. 1 minute? Yes, man. Mi a fire. Yuh sure? Mi a fire. Yuh sure? I can spend more than 1 minute. How much minute? I can give yuh 2. Lord God, mi want 3. I can double it. Why? Wid di woman, white rum deh? Yuh know. Mi like man weh drink white rum. Yeah. Mi drink Supligen, man, and peanut punch. Alright, gi mi a Supligen. Yuh know seh a dem deh seh How much is Supligen? 380. A dem deh something deh mi feed him pan. I nuh know what wrong wid di bwoy. So, so mi can go straighten up and come back. Di shop a go be mine? No, yuh bright. So weh yuh think mi come yah and spend? Eh? Weh yuh think mi come yah and spend for? What yuh mean? Yo, yuh give mi change. I mean, I had a hot Supligen, yuh know. Mi want a cold. Mi nuh want yuh go face yuhself wid mi, yuh know. Rasta, yuh believe it, a man a give her problem a yard, yuh know. Nah stand up. And mi deh yah weh well waan fire her. Weh wi fire. Fire di man. Think yuh a come and go spend all mi money and can buy mi out? Eh? If mi buy part a di shop, how it go? Yuh lef him, man? No, mi nah lef him. If mi buy di whole a di shop, yuh still nah lef him. Mi have mi likkle pension over deh now, yuh know. Carry come mi see it. Carry come mi see it. Go how far yuh go. Dat wi nuh Jamaican woman, no licky licky. Yes. Go fi yuh pension and go. Why yuh have to buy a pan and give mi nothing fi eat? Weh yuh expect mi fi eat, man? Yuh know seh yuh a big foot mi did tek front a woman shop door. Yuh know if yuh want it. Yeah, man, mi want it, yuh know. I nuh hope dat can full yuh belly, yuh know. Yeah, man, mi full. Cause dat alone mi did tek front a woman shop, yuh see it? Yeah, man. So everything good? Yeah, man, everything alright, man. I hope mi woman nuh come far over inna shop, yuh know, cause if yuh ever know seh yuh over yah, a problem. Mi know. So yuh can eat it, man. Eat it, man. Yuh can eat it. I see it, man. Yuh can eat it. Or left something fi mi. No, man, I left some fi yuh, man. Alright. It a fi eat later. Yeah. Shoppy, oi! Oi! Oi, Shoppy, I have a piece a story fi gi yuh. What kind a story now? Bwoy, nuh seh mi fast. But memba seh mi a neighbour, so everything go happen mi a go hear. Yuh know seh mi sneak in inna backyard and push mi head through di window. Yeah, what? No, rule first, mi see wid one fat gyal from out a big tree out deh so. Alright. Fat gyal weh always out deh so. Yes. She mi see inna di house, him and Rufus pan bed, all yuh goods Rufus tek out and gi di gyal, hungry belly gyal. Oh, Jesus Christ, that's why mi shop nah mek no money. Mi seh a frighten when mi see it, I haffi work so hard. I better mi kill him. Bwoy, mi nuh know what else fi do. Di gyal bright. She bright fi come inna yuh house and Rufus him out and how much chang back him mek Rufus and Rufus a turn it pon fat gyal. Eh. Weh yuh see di gyal too? Fat gyal, mi know. Mi know di gyal from out a Big Tree, man. Yuh know di gyal. I don't know what she name. Mi a proud seh a man wi shop, yuh know. Mi seh mi sis, nuh seh mi fault, nuh seh mi seh, 'cause yuh know, yuh know, mix mi up. No, man, mi nah tell no lie, mi nuh tell lie. Believe yuh. But fi go see something. Dem seh seeing is believing. But as mi seh, nuh seh mi seh, I nuh call mi name. Yeah? Alright then, young man, I soon come. I soon come deh, young man, I soon come. Yo. A who dat? A who dat? Come in, come in. I mean, dis a do yuh tek so long fi walk in. Yuh know seh what yuh a do? Yuh know seh true mi did do dat, yuh know, deh pon mi phone. So long, I mean, a do so long a call. True mi did deh pon mi phone a look. A do what? Weh yuh a do pon di phone? Yuh seh cyaan hear mi seh mi a knock pon di door. Mi seh mi deh pon mi phone a look pon something, and dat's why mi tek so long, and by di time mi pick it up. Why mi a look so? How? Mi place look so. Mi walk round. How it a look? And mi house look so. Walk over. I'm one deh, nobody nuh deh, yuh know. Yuh sure? Nobody nuh deh. Look at di bed, nobody nuh inna. Who fi inna? Mek sure seh nobody inna. If anybody inna, yuh just, who fi inna? Yuh just lef mi. Nobody nuh inna. And a so mi lef. And mi one inna pon mi phone. Mi one. Oh, yuh seh look so. Mi Ras. Somebody inna. Gyal, weh yuh inna mi house a do? Eh? No, no, babe, no, babe, a mi sister. Sister, weh yuh behind di curtain a do? No, yuh see, true. Eh? Come out. Come out house. No, he kinda sick, he sick. Sick. Come out. Check. Come out. Yuh see, mi nah no joking. Yuh see, I look, come out of mi house. Come out. Come out. Come out. Damn face inna my house. When mi build up and work hard, I so tired of boy. How a do yuh now, Master? Why? Yeah, well, I can't run out of breath. How a do yuh? How dey? I have something, I have a piece of jam a fi gi yuh, boy. What happen now? Yuh nuh know seh mi woman come catch mi wid woman. Dat a which one a dem? 'Cause di amount a woman yuh have, which one a dem catch yuh wid which one a dem? Di one weh work inna shop, di one weh mi have a work inna shop. Yuh know what happen? Yuh know seh yuh done cut off mi artery, likkle boy. Every time mi see yuh run come out, it's a woman catch yuh wid woman. Yuh fi keep one woman, dem nuh kill yuh. One a dem nuh kill yuh, yuh know. And yuh nuh kill mi and fi yuh mother. Eh? I have fi somebody, I have fi somebody inform pon mi. Look how mi sit down here now, dem live. Dem live what, dem carry likkle something come fi mi, and dem carry come fi mi, a heartache through woman. Behave yuhself and keep one woman, likkle boy. Why yuh won't keep one woman? One a dem gwine kill yuh. And a door ready fi yuh dead yet, mi pickney. Try fi keep one woman and stop run around wid all kind a woman. Yuh gwine tek disease. Yuh gwine tek disease and one a dem gwine to kill yuh. Yuh must stop it now, man. Every day mi see yuh deh run come, deh run come, deh bruk yuh neck. Eh? Why yuh nuh be faithful to one a di woman and stay wid her? And stop running around. Yuh nuh afraid a disease, likkle boy? Boy, mi mother, a two a dem. Tired a dis now. A two a dem mi like, mi mother, but it come like, mi nuh know which one fi choose. One. Give up one. One a mind mi, one a gi mi grocery and one a gi mi money. Mi nuh know which one. One a gi yuh grocery. Mi think a man give woman something. No, mi mother, two a dem like mi and love mi. Dem gi mi everything mi want. One a gi mi money and one a gi mi grocery. One work inna shop and one work inna bank. Yuh gwine to lose yuh life. Ah, one work inna shop and one work inna bank. Tek di one inna di bank, man. Boy, mi mother, it look like mi haffi go do, but mi cyaan choose between di two a dem. God know, 'cause And di worst part of it, yuh giving mi a terrible heartache over these woman, woman, and I don't know one a dem. I know I don't know one. A what? Dem a monkey? Yuh cyaan see dem, mi child? Eh? Yuh gwine gi mi a heartache? Wid yuh woman dem, and I don't know none a dem. Bwoy, mi mother, I don't know what mi a do. I mean, I getting something that beneficial from dem. Because dem seh dem a mine, so I must dem a tek things from come gi mi, but I need to know what. Bwoy, di one weh come work inna shop come ketch mi, di one weh work inna bank, mi mother. And him run mi down. Don't want no heap a this and that from yuh. Which one a dem yuh love more? Bwoy, fi tell yuh di truth, mi mother, mi cyaan choose between di two a dem. Yuh have to mek up yuh mind, mi child, else yuh going to lose yuh life. Cyaan choose between di two a dem, mi mother. Bwoy, yuh have to choose. Yuh know far mi a run come from, mi mother. Right now, mi tired. Mi cyaan choose. Yeah. One day these two feet a fail yuh. Yuh nah go can run. And then yuh know what gwine happen? Bam inna yuh back a stab, yuh drop a ground flat, and then what happen to mi? Right now, shop one head mad, mi mother. Him run mi down wid all a big stick. Then him head nuh must mad. Right now, far mi a run come from, mi mother. Far. Him head going to be mad because way up a yard mi a run come from. Him more so like she's di matey. A she a di matey? Bwoy, I don't know, but mi have a strong feeling seh a somebody inform. God know, mi have a strong feeling. Then yuh nuh know everywhere yuh go, people see all di three dem see sometime a have eyes, ears to yuh, nuh, mi son. Bwoy, mi mother, him wicked, him wicked. Him tek up one big piece a board run mi down fi lick mi. Is this kind a life yuh gwine live and mek mi lose mi life, mi pickney? By having heart attack over yuh, mi siddung yah deh read mi Bible. Eh? Yuh come now wid di destructions of woman. It's time fi yuh stop doing it, mi child. Bwoy, mommy, I don't know what fi tell yuh, but bwoy, two a dem a go mad. I don't know which one fi choose, mi mother. I don't know which one. Mek up yuh mind. When yuh mek up yuh mind, yuh can come back and check mi. Alright then, mi mother, mi a go back up a yard. Alright, mi see yuh. Dat type one deh nuh gone. Dat type one work inna shop. Alright, mi a go back up a yard. Yuh better get two eye put inna yuh head back. Alright, mi mother, later. Alright, mi see yuh. Nuh run come back yah wid dis kind a story to mi. Alright, mi mother, later. Alright. Walk good, mi pickney. I don't want to come a yuh funeral. Patricia, weh yuh a go? Mass Henry, bwoy, a done deh so mi deh walk a go, but mi have a story fi tell yuh. Yuh nuh hear di uproar inna di place? No, sir. Yuh nuh hear seh Shappy go ketch Rufus inna di house wid di big sick gyal from down a Big Tree? Di same fat gyal deh. Shappy ketch him? Ketch him and then a tek out di goods dem a gi fat gyal. Mi seh him fling a piece a board offa him, mi nuh know how him nuh ketch two a dem. So how yuh know so much? Massa, a don't, a somebody mi hear, somebody tell mi, gwaan tell mi, yuh know, mi nuh pass up people business. And mi nah trouble people business. Yuh know seh, yuh know long mi a look Shappy. And Shappy nuh want yuh. No, no worry, a my chance now, 'cause if Shappy ketch him, mi a go get a chance. But yuh haffi go push yuh luck, yuh haffi go try yuh luck. Why? Why? No, nuh seh mi seh no, 'cause nobody tell mi or no, a somebody hear mi hear. No worry. And mi nuh see nothing. Alright. Mi never see yuh. Mix mi name, mi nuh Mass Henry. Mi seh mi never see yuh. Mi seh, alright. Bwoy, Shappy. A nuh fast mi a fast, yuh know. Gi mi one water then. But mi hear seh yuh man, yuh ketch yuh man over di woman. A who tell yuh so? Yuh nuh worry yuh head, because everything weh go on inna di yard, mi haffi know one day. Bwoy, mi never did fast, so mi nuh care my business, so. So how much a dem yuh ketch him wid? Yuh too fast, man. Just waan know mi business. Sometimes yuh haffi understand, yuh know. When a man gi a woman bun, yuh know, there is always a chance fi yuh next man, yuh know. Eh. Yeah, man. I can plant yam. A lie. I can plant dasheen. Eh. And cocoa. And dat why. So weh old fart deh? I don't know. I don't see from when. I run him out. Good. I run him out a mi place. What a other man. A gwaan, man a man, I nuh deal wid. A gwaan. Wah fi gwaan? Tell mi wah fi gwaan. Seh a move so. Tell mi seh wah mi a move. Yuh know wah yuh do? Wah mi do? Eh. Seh yuh cyaan gi mi a chance fi di ting a gwaan. Why she fi gi yuh a chance for? So how dis a man a rich inna dis? So wah gwaan dat? When yuh buss a balloon, yuh cyaan patch yuh back a balloon. So how dis a man a rich inna dis? A nuh fi yuh business dat. How yuh come from? Oh, lucky. Yuh soon find out. Young man, where yuh come from? Mi go teach old school. Young man, anyway, mi nuh come to him, mi nuh come to him, 'cause mi nuh know him from Adam, mi nuh come to him, and mi a chat, mi nuh know him. Where yuh come from? Shopping. But di bwoy out a yuh shop now. Yuh think about Seh yuh nuh know dat already, him nuh fi tell him. Him nuh see. Oh, so inna business now. Yes. So inna business. Alright then, everything good, man. Everything good. Make sure yuh keep one another relationship close, man. I want up to, I want to deal with. Alright. But God, yuh know, everything good, yuh know. Yeah. Everything good. One. Yeah, man, yuh shoulda bust di balloon. Yuh can't patch it now. Shopping. I glad yuh put him out, yuh know. So mi can move, wait, mi can move, yuh know. I nuh seh it work. I nuh seh it work wid mi. Alright, Shopping. I nuh seh it work. A mi likkle business dem waan come tek from mi. Yuh know, mi seh a man, because man love walk and nyam out woman. Him hear bout yuh too, yuh know. Him hear bout yuh. Weh yuh hear bout mi seh? Seh yuh love nuff woman, and when yuh want mi likkle shop. Shopping. A one water mi come buy. If mi did love nyam, mi woulda order di whole shop. No, dat a style fi use. So yuh can gi a spend now. A must one Patricia come now. She, Patsy chat too much. Dat ting a Patsy business. One nuh chat too much, yuh know. Yes, yuh and Patsy, yuh know, rough people business. Yuh think a mi tell di man dig yuh man? Yuh lucky. Dat a fi yuh problem. I guess I soon call him back too. A real poppy show. Yes.